Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon iktha. Diphu Semson Sing Ingti Memorial Park along abarim KSA kongchunbang karlitang Lumjong Ingti aphan chikimo amilur kaipon. Phre niphai 12 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom Diphu Semson Sing Ingti Memorial Park along APHLC pen patirpi ponsi karlitang Lumjong Ingti Kathar aphan chikimo pon. Alangli ke abarim General Secretary KSA klembangphu lo. Alangli ke Hill State kehang along pen chenglok Roman script, English medium anta kehang kachesongdun abangphu lo pusi J I Kathar pen thanpon. Lumjong Kathar alangli KSA a General Secretary kedo ahut alangli inutvetsi keklemlo pu kali. Alangli along kacherapdun keklem rappet atum do-olang. Inut abang neli kachini ateng ke la Vothatlangso KSA Annual Conference kedo ahut, lake neli amat ta do, neli bihek lang seta neli hadak audience alongsi kedo. Alangli ke General Secretary lo, lapen President ke Sondro Teron pu neli kachini ateng ke pu Dongmukak anatthu asor. Lapen alangli Dorsing Terang aphi ke minister lo, alangli pen ta klem rappet lo. Alangli General Secretary ahut Dorsing Terang abang President lapuson. Lapen ke Horikanto Ronghang pen ta klem rappet lo neli kachini ateng ke. Lapen alanglitum la KSA akam keklem varet, Karbi atum aphan keklem varet, Roman script kapelong akam klem varet, English medium, non ilitum English medium a school kedo along ke alanglitum kachesong apotlo, non ilitum Roman script ketokbom ke alanglitum kachesong apotlo. Hill State abang ke longloklo seta hala abang ke varphitlo 1969 an ahut. Hala nangne pu atum election kehai atumsi varpiphitlo. Lale ason kaprek alam lo. Seta alangli along keklem rappet atum mohet neli kaningje ke alangli men ansi puchotlo, non neli kepu kangtung ke lahelo. Dorsing Terang, Sondro Teron, Horikanto Ronghang, Sonaram Terang, la alanglitum heihui klem rappet atum lo. Lapen anu kaprek kaprek do-olang, neli Harbamon Kathar ta dolang, Bronson Ingleng pu ta dolang, alanglitum anta klemdun rappet lo halaso ahut. Labang ke ilitum along pen inut asong japo mate Karbi akhei aphan ihut isi akangting pen akethe-ang atovar kepon abangphu akehai Lumjong Ingti, alangli ke amahang athek abang ke Rong Arak, Ronghang Rongbong pusi pu, pen Kathar Bura aro pusi ilitum chinidam. Pen alangli abang ke Shillong bihek pen charlidunlo, hadak pensi BA kepass. Lasi BA pass det pen masi alangliphan abang ke Kathar BA pu abang ta kachethang do pusi pu. Lapen aphi abang ke alangliphan abangsi, lo kethan abangsi alangli akai si, lo si kethanlo, lapen Hamren si dokoklo. Lasi alangli akai along lamuyok si ilitum langdamlo pute Karbi akhei, la Semson Sing Ingti atum pen aphi athu Karbi ove kimi aphan kejapon. Alangli laso kejapon along lo charli asong along abang ningkan 10 bak kongchunbang arpu alangli kedeng. La Karbi akhei atum kachingthurchirji, kachepangtangji, chepangtang nangji pu ahut, mane ove kimi mate lo charli atum arpu lo charli charli nangji lapen Karbi akhei akesung pen kapajok nangji, aning kapathe nangji pu laso archak kedodun, laso abangphu si pini kechevoi. Lahai atum aphan ilitum pini along ason abang ke Karbi Anglong along abang ke along tin abang ta chikimo pon nangji pulo lo, ba mate alangliphan chomrong ne chomrongso kapaleji aphan kadokave KSA atum along ta laso abang klem nangji pulo seta theklonglelang. Lasi kadokave KSA atum aphan neli kechoningri kangtung abang lahelo. La alangtum General Secretary ke kongchunbang, KSA akongchunbang ningkan 10 kecho amun abangphu aphan, alangli ilitum akuru lo. Lasi alangliphan kechikimoji ponji aphan si ano telo routine mate faction tin KSA asong japo atum aphan ta neli pen choningri-lo. Lapen alangli contribution dopik pusi pu, Hemprek kehang, Roman script, lapen ason ason Karbi akhei aphan English medium ke convert Assamese pen, laso kechesong pon pen chenglok, halaso ahut akai chipi ta thaklo alangli. Lasi kecheng ta kechun dolo, kechunche abang ta dolang tahai me, seta aphi aphurun do abang laso abang deng ulonglo, lapen pen an abang ke kapachun aphan dolo, lapen non pat chesong pon bom ta, non ta alangtum kapakar tekang amesi ilitum abang ke theklong bomlo ba ilitum chesong-ik bomlo. Lasi kadokave aphan choningrilo la je lason amonit aphan ilitum kithi kejoi pu ho angne itum chikimo nai. Lahenlo, kardom. Phre niphai 12 arni Phuloni Revenue Circle amondol Bimol Terang Riso Nimso Club ameiphu Sarthe Terang lapen kongchunbang Arvin Timung atum keja pen pherangke amei kephapon ahut longle aputhak lapen Timung ahem asor aphan karbok alam aputhak Vothung Aji along longle ahemphu karlitang Ahina Timung asopovek Dhoniram Timung pen ningduk chepaklangsi longle aputhak klardak alamthe pherangke athengno pachinipon. Dhoniram Timung lake karlitang Ahina Timung asopo bang kethom angbong pen inutlo. Alangli kepachinipon ateng pulote ahoklo, Vothung Aji along kedo Riso Nimso Club atum aphan panongsi inut isi longle chiri throksose chet angbong pen chiri isi abangke piponlo. Labangso kipi nangkok abangke ASDC atum Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom ahut club aphan longle peklote osomar bang kethom angbong pen inut aphan voreng avarsai piponpo pu kachechak pen longle pekdetlo. Sitame labangso alongle kepek ahut tame thangnat alo kachetok ave. Laso aphi ASDC pen Congress sorkar vanglo, laso ahut tame alamthe paklangdunlo sitame thangnat voreng avarsai kepekponji alamthe avedetlo. Lasonsi vangthu pen non BJP sorkar vangjoi penke four lane along labangso alongle dunjuiji pu alam kachini pen Timung ahem asor mate longle ahemphu atumvek aphan thangnat alamthe pachini avepin pen Riso Nimso Club amen pen longle patta selamdet. Labangso alongle patta abangke non hetjong 2021 aningkansi selamdetlo. Laso along isi kamanghumeme alam abangke karlitang Ahina Timung fingerprint tham abangke chitabuk along koson pensi dokok lapen alanglipo ke halaso ahut penta nahok adim ta ridaksi kipiji athema alanglipo ta masap sovet pusitame kacharli kedo abangphu pina. Lapen alangli ke 2012 aningkansi labangso apirthe pen che-o tekanglo. Lapen isi ningduk alam abangke alanglitum aphan thangnat alamthe pachini avepin pen kosonsi Riso Nimso Club pen patta kelonglok pen mondol atum kepidet aputhak manghu haksi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso aputhak kelang kachari dunji aphan karlitang Ahina Timung asopo pen choningri pedopon. Laso aputhak Dongmukak PS along kedamtang Phre niphai 9 arni Phuloni Revenue Circle amondol Bimol Terang Riso Nimso Club ameiphu Sarthe Terang lapen kongchunbang Arvin Timung atum aphan lamhoi pidamlo puta Dhoniram Timung pen DPCKA asai hem along pherangke amei kepha ahut pachinipon. Kali nelitum abang lason man dak loji he, jongsi latum pen agreement kachetok do, mate akisar abang pen sign kipi lason do pute nelitum aphan approve nangpi pute nelitum lason man dak loji. Akisar tame pini son baki mane to la Karbi Riso Nimso Farman 1 bigha ke pidetlo pu tame kachetok approve do asonte nelitum labang dak loji. Athe nelitum chini jongjong alam he. Laso longle aputhak against pini son avarsai nangkipiji pu laso aputhak abang nelitum mane bihek pusita mane chinidun nangji. Tang laso avarsai abang nelitum longle nang laso longle against. Bihek ahut neli hem akisar malomso aphan la pada auditorium pusi mane club aphan mane kipi ajat he. Isi mane alomso aphan. Konat adim lo? Lake Parokha, mane Parokha market along adung lo. Lapen lapulo helo. Mane halaso longle aputhak nelitum aphan laso against mane isi compensation hisap si mane pini avarsai nangkipiji alam aputhak do. Seta halaso avarsai abang nelitum longle langsi, si pini arni anta nelitum laso longle aphan chisong bomlo. Kachisong bom. Alam aputhak mane halaso ke nelitum isiver adak alongsi dorap pelang athe namjari ta pipelang lapen sign ta pilonglelang. Non hetjong la four lane nangle pen aputhak si alangtum komane laso nelitum non do isi dorapet adak number along komane false sign pidet si latum Riso Nimso amen pen kaprek patta cheselam det. Laso aputhak ke athema nelitum aphrang ke patta di, ya, mane total laso adak number along do ke 6 bigha 2 katha 10 lesa. Lasi halaso ke dorapet amatsi nelitum abang ke matha damde diya. Non Karbi Riso Nimso atum kaprek ladak nelitum adak la neli akesar amen kedo along false sign kori dia si latum kaprek extra patta cheselam do. আৰে false sign কৰি কৈছে আপুনি জমা দিব। Proof mane nelitum circle along lapu kethek damlo ateng lo, circle office sita along. Ade lo na ke patta halatum Riso Nimso along patta pakati patta pelo. O patta halatum extra chepuri dia mane Karbi Riso Nimso atum. Laso patta maintain nang kuri di. Lake non helo mane nelitum aphanta nangthlak dak do. Anke hala Karbi Riso Nimso atum aphanta mane extra si thlak dak. Nelitum aphan ke nelitum aphan nangtibiar he lake. Ako la Karbi Riso Nimso ta aphan ke extra patta avedet mati di lake nelitum patta lo si lo pon na. La. Non abang ke extra latum aphan 1 bigha extra patta selamdetlo ke nelitum aphan nang bang lake an mang itu la extra selamdet. Anta origin abang ke 6 bigha 2 katha 10 lesa. Phre niphai 12 arni adap porphai 9 apor Deopani Ma Mondir athengno Deopani along non amat corona avur klip pame melang pu mathasi Durga Puja lapen ZKYF ahut keso pen kachepajokji aphan pura Monas Parik, Bipar Klembangphu lapen Rajesh Lekthe Forester atum ning keme pen kejun alang lapen mask sitame rat atum aphan kerap pajirpon.